Yang saya mula merasa ibu sakti, kemudian ida mai, mai teka bani jadi kalau jadi nai. Anti-anti neket-neket. Tinuak ikanang dada. Mati. Oh, ngelélé. Ngelélé, oyong, kok pasti mati. Ganesha Tanubawa kita berarti. Antian luir singa megalah, kita nudak di kanan badan. Omah Udin, wibraya dengan lurik lawan yang dapat. Wéh, Ganesha Tanubawa kéngkén cara singa punyah kalah. Tekan cainé mai. Iya. Apa, apa, apa? Menawa wau mawelo begitu lima kanak pun sirah Bendesa Tanubawa. Mirip mara nawang nyén kasujatiané Bendesa Tanubawa. Luir nian merga raja mangkada. Béh, secara ané madan singa. Diah tapati kalaga. Éh, diah tapati kalaga. Ma bener. Saat luir nian singa magawak, iya, iya, pikir sirah pada para perlu pikir yang dapat. Mula saja waké mula i singa teka mai. Mapan hana karena tegap sirang singa. Mapan dinga tegap i singa. Mengkéné hana buron luwih mautama i buaya koné badan. Mapan ada koné buron Déwa Ratu utamané i buaya. Kéwala nyén sing nawang ya i buaya. Nyén danuné buaya. Bungut ya linggah. Linggah. Caling lenggah. Lenggah. Dija ada buaya caling lenggah. Lanang. Satu. Tadi apa dia? Ayo, buaya. Ah, awak ke ngono. Adi, udah iso udah di sini. Saya tersinggung guru saya dibilang buaya. Nah. Nah. Kéwala luwih ya i buaya, mara batas bidang nadah tatah, nyén nyatuang i buaya diré. Buaya mara ngidang ané madan namahi tatah. To masih ngaku ibu, orang ibu paling luwih. Yén satuang té kanti asiu, kanti ajuta, ngidang nadah tatah, nyén nak kerasa sendiri. Diastun ngidang ngamah tatah né madan siu. Ajuta ngidang, ada senang orang ridih, orang né madan sakti. Kéwala bina. Boleh. Yén mula saja nadah ngidang nadah i singa. Sing nyandang liu, yadi apin ukud. Korta i buaya ngidang nadah singa, yadi apin ukud, kesumung ya dicangkak. Rikala i buaya dot kesenggol luwih, do kata amah, yén ngidang i singa, do jeg ngalih né madan dadua, besik né ngalih rasa luwih ora i buaya. Bangsa belah mati, eh. Ngai. Cara lampah ya i Aswatama. Napa? Nyilih, sakti, sutan siran magawak dono, aduh. Mara batas bidang nadah, ngidang, Kéto. Yén sing marasa irit, yén sing marasa panjang, dong kapan wani tanding duduk lawan kita. Yén sing mula marasa iba sakti, kemudian nyidang mai, mai teka bani jani kalau jani nai. Makurang kabéh ijo awet patutur lawan nyata pati kalau. Luir kaya kayang wong pawistri begitu. Cara nak lu anaké wong lain. Nanging mereka coba. Iji ninatan panjang ikan iji. Sapisanan iji lakar kanang kawisayan. Maksudnya orang, yén mula sakti lawan kan? Wah! Nah. Sing lu, sing lu, sing lu. Ya padha. Kadi apunapa kawisayan wah? Pada teka kakek mangkin. Ya sing mangkin ampun Cina yang jero bendésa. Dini nika wénten jagat Kalidasa, sih nika wénten. Waduh. Ayo.